Nymrcif khawfni tiqpov aqyuif nyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq arlawq tiqpov par keuvlar-awr nae, aqyuif nyir yawqha navluf naeq-aer yamawr joe mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Yawqha navluf jawrshar dov taef laer noeqtmq ma de arlawq. Hawbya pov arlawq, jeq yaerdawq khawqnymr pov nae lavka khardzanr ngae, cantae cantae hawlaeq nar aqyuif nyir yawqha navluf maqaer arlawq. Nymrcif khawfni arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq heugar jawr nae, dawq-awr nae, aryamq bif-awr nae hawnaeq laf aqyuif nyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma laer, ardanqbae dawqcawq heulof-aer puq mawf mya de arlawq. Iqnan nar beu heujeq nga lawq arlawq. Aqduimaf tiqkawv lof-aer laqkhaq caer guiqlanq dawq pardmq gar nae laer dzawgeuf laf khoer nmr-aq, heujeq lawr. Arciv tiq hawqmya deuv larkeuv nga lawq arlawq. Teumirnae nymrcif haeq gar lavka gar haw-awr nae lar-eu janrdeuq lar khawfni tif laer toeqnaeq laf-awq de arlawq. Hawr nae tiqjeq maqmov nya deuq nar khawfni nuima arbar laf laer khawfni toeqnaeq laf arlawq. Hawjeq nawqha tov lof janrnaeq laf khawfni aqduimaf-aer ghaq pyeuf mya arlawq. Jeq ghaq bif jeq khawfni ngeur mya arlawq. Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီညပေါ့နော် ကျမရဲ့ ဒီကနေ့ ချစ်တဲ့ သတင်းကောင်း အစီအစဉ်မှာ အတူတကွ ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ညီအစ်ကို မောင်နှမ ရောက်ရှိတဲ့ အားလုံး နေကောင်းကြပါလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ဒီ ကျမရဲ့ ဒီ live အစီအစဉ်မှာပေါ့နော် အချိန်ပေးပြီးတော့မှ စောင့်ပြီးတော့မှ ခွန်အားပေးတယ်၊ ကြည့်ရှုပေးတယ်၊ အကြံဉာဏ်ပေးတဲ့သူ ရောက်ရှိတဲ့ကို ကျေးဇူးအများတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ရှေးဦးစွာ ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ရောက်ရှိတဲ့ နေကောင်းကြမယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ဒီ ဗမာပြည်မှာရှိတဲ့ လူသော်လည်းကောင်း၊ ဒီ channel မှာရှိတဲ့ လူသော်လည်းကောင်း၊ ဒီနေရာဒေသ အသီးသီးကနေပြီးတော့မှ ကြည့်ပြီးတော့မှ အားပေးတဲ့ ခွန်အားပေးတဲ့သူ ရောက်ရှိတဲ့ကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ ပြီးတော့ ဆက်လက်ပြီးတော့မှ ဆုတောင်းပေးပါ။ ဒီ ဆုတောင်းပေးခြင်းဟာ တကယ်ပဲ မမြင်နိုင်တဲ့ တန်ခိုးတစ်ခု ဖြစ်ပါတယ်။ တန်ခိုးလက်နက်တစ်ခု ဖြစ်ပါတယ်။ ညီအစ်ကို မောင်နှမတွေရဲ့ ဆုတောင်းပေးခြင်းအားဖြင့် ဒီ ကျမရဲ့ life မှာပေါ့နော် ကျမရဲ့ သက်တာထဲမှာ အများကြီး ဘုရားသခင်ရဲ့ မစခြင်း၊ ကျေးဇူးပြုခြင်းပေါ့နော် ကောင်းကြီးမင်္ဂလာများစွာ သက်ရောက်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ရောက်ရှိတဲ့ကိုလည်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ တနည်းတရား ဆုတောင်းပေးတဲ့သူ ရောက်ရှိတဲ့ကိုလည်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဆက်လက်ပြီးတော့မှလည်း ဆုတောင်းပေးပါ။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီအစီအစဉ်မှာပေါ့နော် ကျမတို့ ဒီ ကျမရဲ့ ဒီ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်း အစီအစဉ်မှာ ကျမတို့ ဒီ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်း စာအုပ်ကနေ အတူတကွ ခွန်အားယူလာတာ အခုတော့ ဒီ တရားသူကြီးမှစာကို ရောက်ပါပြီ။ ယောရှုပြီးတော့ တရားသူကြီးမှစာပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီညလည်း ဒီ တရားသူကြီးမှစာထဲကနေ ပြီးခဲ့တဲ့အပတ် ကျမတို့ ဒီ ဂိဒေါင်အကြောင်းနဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့မှ ကျမတို့ ခွန်အားယူခဲ့တယ်ပေါ့နော်။ ဒီအပတ်လည်း ဒီညနေ ဒီညလည်း ဂိဒေါင်အသက်တာနဲ့ ပတ်သက်မှ ကျမတို့ အတူတကွ ခွန်အားယူမှာ ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ Aqyuif nyir yawqha navluf arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq pardmq lafkhoer nae aqduimaf ghaq yurgeuf laf heu-aq, nymr beu arciv tiq-aer larkeuv mya lawr arlawq. Dzeurlaf jawr nar beu, Girdof garkawv nae tafler-awr nae aqduimaf dzawgeuf ma lawr arlawq. Nymrcif khawfni arlawq, Girdof garkawv nae tafler nae aqduimaf tiqkawv lof-aer par dzawgeuf ma laer heulof kurcawq jeq khawf ngeur ma arlawq. Teumirnae nymrcif nar arlawq, nymrcif nar dawqcar maqnarhaq ni, maqnarhaq arlawq, aqjeq narhaq nga nar, jeq lawr, ABS 36 hawr nae ABS B garkawv video yawnymr nymr laer janr taq jav ma arlawq. Teumirnae, jeq ABS 36 arlawq, ABS 36, aqkar jawr nar ya oe mae de arlawq khoer, saqlaq ma burdawv nae ngaeqtaq mae laf, aqduimaf khoer tiqpov hawkhof ir ma de arlawq, tiqpov tiqkawv lof haw ma nymr lawr, tiqkawv lof haw ma arlawq, ABS 36 garkawv haq nar, ABS B garkawv nae aqduimaf aryaq yawnymr laer ya lafkhoer tiqkawv lof-aer video heu nyiq hu tiqkawv lof-aer jeq ter hawlar kar-eu arlawq, nyir deuq de. Iqnan aqyuif aqnyir deuq naeq-aer parya dzoerlar-euq mirnae laqkhaq caer duidui mir-a. Ghawqmyanr mir-a lawr, aqduimaf maqya dzoer-eu lawr. Yawjeq 9 siq bala, aqduimaf dzawghaq-awr 10 siq bala bi taef-awr 11 siq bala laer par paw-anr tiqpov par dzoer-euq nar, arnaq ghae mya lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Oe, 12 siq bala hawr-eu haeq heukhof, khof shif-anr aqduimaf anrlar mya lawr arlawr. Yawtsaef arciv tsaef nya aqyuif aqnyir deuq de, yawqhar yawqha laer arciv hawsav lawq arlawr. Heujeq mawrdo siqsaq-anr bae zawr deuq-eu teu-aq, kirfun laer aer nga lawr, fun teu aqkaf gar nae jaqlaer baw gar naeq-aer lar-eu teu nga jeq zawr duimar deuq arlawr. Teumirnae gaq yaerdawq khawf nyaer jawrluf deuq jir ni ngaq-anr khawf ni-a ngeur, uqtsoeq tsoeq uqbyanq pir laer ghae ghae mya arlawr. Aerkhawf covid maqngeur de. Covid nga laer-euq taqkhanqlanr arlawr. Covid teu-aq dzeur-ir jir mae arlawr. Aqyuif aqnyir deuq iqnan aqduimaf naeq-aer dzoerlar-eu nar, ABS 36 garkawv lawr. Aqyawf siq aqyawf-aer aqduimaf-anr tsaf dzoerlar lof-aer heulof ma arlawr. Bala heusiq-eu gharduq nar, 24, 25, 26 laer nga aqyuif aqnyir deuq arlawr. Tiqsiq bala วันที่ 24, 25, 26, 2023 arkhof-anr arlawr heulof tsaq nga de arlawr. Heukhof lafkhoer teumirnae yawqghaq navluf-anr heungae nan dzoer ma laer lawr, bala heusiq-anr dzoer ma laer lawr, aqyuif aqnyir deuq heulof kurcawq-eu jeq pyeufle. ABS 3 deuq nar aqmyanmyan dzaw lof-aer naqliq tiq laf-anr dzaw-awr, ABS 6 deuq nar aqmyanmyan dzaw lof-aer ma arlawr, yawf tiqkawv ma naqliq 10 laf-anr dzaw danqbae-eu arlawr. Teumirnae heungae kaq-anr oekeuv naeqlaf laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawr. Nar heupov-aq ABS 36 taef-aer maqngeur-eu arlawr. ABS B, ABS 2 deuq jir ni nawmaf jir ya oe nga de arlawr. Aqgar heumawr-euq ngeur nar yawqghaq navluf-anr kurcawq-eu jeq pyeufle. Nawmaf jir ni วันที่ 24 ngae nan nae ya oe nga arlawr. Aqjeq mirnae aernar วันที่ 25 ngae nan uqshawq paw naqliq 7 laf-anr aqduimaf darbof dae-eu jav nga baqmaf-aer lawr. Gaqyaer dawqkawq nymrjawr zaqdeuq naeq-aer maqaer, ปี 1 ปี 2 ปี 3 naeq-aer maqaer, aqduimaf darbof aqbar barma khoer dae-eu jav-eu baqda mirnae arlawr. Uqshawq paw naqliq 7 laf-anr dae mirnae oekeuv maqdan paq laer noeq-awr วันที่ 24 ngae nan nae oe naeqlaf laer kurcawq lar-eu jeq pyeuf ma de arlawr. ABS 2 hawr-eu ABS B deuq lawr arlawr. Khoernav maqtser aqyuif aqnyir deuq-or, dzaw jir-eu deuq yawqghaq navluf arlawr. Lafkhoer paw paerkhanq yawpyur arlawr, paerkhanq-anr bav lof tsof-eu ya haer lef nga arlawr. Nar aqkaq paerkhanq laer lawr arlawr. Nar saeqnawv yawnav laer dae aqyuif aqnyir deuq arlawr, heu heulof shar ma arlawr. Dzaw jir-eu deuq yawqghaq navluf paerkhanq lafkhoer kanr nar arlawr, yawpyur laer heulof-aer bi dm mawf mir-a arlawr. Nar aqkaq paerkhanq laer lawr arlawr. Hawr-eu aqli deuq nar beu heugar-anr necktie laer aer mae lawr arlawr. Heu jir ni yurlef naeqlaf arlawr. Saeqnawv nar yawnav laer lawr laer saeqnawv yawnav nga laer saeqnawv taev maqngeur lawr. Aqyuif aqnyir deuq haiq laer aqkuir kuirlanr ni laer ghoeq ler-eu jeq lawr, รองเท้าผ้าใบ maqngeur arlawr. Saeqnawv yawnav รองเท้าคัทชู laer kur nga lawr cawq lawr arlawr. Aerlof ghae-eu khawf ni aqyur nae laqhmq nae oe naeqlaf laer heulof-aer kurcawq jeq pyeufle arlawr. Nar ปี 1 ปี 2 deuq nar aqkaq paerkhanq dm dav taef-a arlawr. Lafkhoer เรียบร้อย laer dm-awr nae aqduimaf darbof dae ngae nan lawr arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf-anr kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawr. Heupov oe ngae aqjeq jeq pyeuflar nga aernar aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer ghae-eu lof-aer darbof dae-eu tiqjeq jav nga. Nar dawqcar car dzaw-eu baqmaf-aer uiqler nae dawqcar car dzaw-eu hawr-eu dzaw jir-eu deuq sheuqghaq artaf yur dzaw-eu aryamq jir ni jav nga arlawr. Teumirnae haeq heu-eu gharduq aqduimaf tiqpov laf laer yamr dzaw khawf nya maqgar lafkhoer. Teumirnae yawqghaq navluf-anr วันที่ 24 ngae nan oekeuv naeqlaf laer heulof-aer kurcawq ma arlawr. Mrjeq sarkawv heu aqyawf jeq yawf aqduimaf mrluiv nya paq-aer arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae 24 ngae nan arlawr, bala heusiq-anr aqduimaf dzoer ma de arlawr. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav luf-eu aqyuif aqnyir deuq-or. Bi gaq-eu jeq jav mirnae video heu hmq janrdov laf ma arlawr. Aqduimaf yagaq dzeur maeq yaerdawq khawqnymr bae ปริญญาตรี heu pantaq laf laer arlawr. Nar heugar heu dzaw cof laer ghae heu รุ่น nar nyiq รุ่น tiq รุ่น pyeuflaf arlawr. Nar ปริญญาตรี heu yaerdawq khawqnymr yawqha yawqha noeqdov nae janr-eu taef maqngeur de arlawr. Aerkhawf ni taqdawq nae ya aer-eu ngeur nar เป็นหลักสูตรที่ได้รับการรับรองวิทยาฐานะทางการศึกษาจาก Apostolic School of Ministry laer heulof-aer kur-a lawr. Paf America mirkhanq bae jawr-eu lawr. Teumirnae heugar yaerdawq khawqnymr dzaw หลักสูตร heu hmq nar หลักสูตรปริญญาตรีพระคริสตธรรมศึกษา laer heulof-aer kur la lawr. Maqngeur nar paqlaqdawq nar Bachelors of Biblical Studies laer heulof-aer kur nga lawr. Nar teumirnae heugar deuq bae dzaw-eu khoer aqjox-aer dzaw nga laer tiqkawv lof-aer hawlar kar-eu. Naqbav tif arlawq aqduimaf computer ya dzaw nga. Teumirnae computer ya dzaw-eu mir-aer yawqha-eu computer yawqha ya jav-awr nae dzaw jeq dzaw kawv aqgeu jeq nga aernar, PowerPoint janr-eu lor, internet pawpav pov lor, email janr-eu lor, maqngeur nar live video janr-eu lor laer heulof ghae deuq khawf ni ya dzaw mae de arlawq. Nar smr jeq tiqjeq aqgeu jeq nga aernar, ฟื้นฟู hawr nae พิธีจบ jav ngae khawf ni aqduimaf yawqha navluf ya keuvle-awr guiqlanq dawq narhaq le cawqcawq tafle bajawq-aer tiqkawv lof-aer yajawr nga arlawq. Nar dzaw-eu aryamq lawr nae aernar dawqtawvluf oe jawr byanler nga tiq khof lafkhoer de. Aqjox jox bir nga nar, ardanq bae-eu jawr nar heu nar beu aryamq maqduq-a siq arlawq. Yaerbof lavsav-eu gar tiqjawr วันจันทร์ถึงวันศุกร์ laer ya aer nga lawr. Heu yajawr nae nar hawjeq nyiq jawr tiqjawr hmq nar smr siq bala-anr bae tiqjawr laer ya dzaw nga. Nar ghoeq siq bala-anr bae nar nyiq jawr laer lawr. Nar teumirnae dzaw aryamq nar oe jawr ya taqdov nga arlawq. Khoeruqtaf Bala tiqsiq-anr tiqpov ABS smrkhof khardzaw ngae yamq bae naqli nyiq laf byanni computer yadzaw le nga. Nar, heu taf-aer dzaeq ngeur nar, aqgeujeq nga nar, ABS nyiq jir ni parya pan nga. Yawqha-euq yaerbof dzaw nymr yawqha lawr. Heu aqjeq mirnae bi urlar ngaq laer aernar, aqduimaf heugar aqkaq-euq ghanrcae nar beu, sanqbof povtser-eu tov lof ghae-eu beu arcuiv yawshaq mir-a lawr nar, pov-eu garma khawfni khoernar nar maqdanr khawf ngeur. Teumirnae heugar deuq bae cawrceu-eu gharduq aqduimaf mr-eu gar dawqpae taq-awr, aryamq bif gar dawqpae taq-awr nae khoer-euq gharduq sawr-eu laer khawfni geuf ma-ar lawr. ABS nyiq dzaw ngeur nar, aqkar nov ngar narkhan pawpav khawfni par aerlanq taef-a lawr. Khoertaef-aer maqngeur ni aqgeujeq nga aernar, aqduimaf dzaw le-euq aryamq-anr bae yaerbof lavsav ngae yamq maqaer, dzaw aryamq maqaer, maqoe nyani, gardov yaf-euq ngeur nar khawfni cawrceu-eu khoer lawr, aryamq-anr bae tsaqni, ชั่วโมงต่อชั่วโมง วันต่อวัน laer heulof-aer yatae-eu ya cawrceu khawfni jav mae-ar lawr. Teumirnae heu khawfni nuima laeqhmq naeq mawf mir-a lawr-ar lawr. Khoertaef maqghaq ni aqduimaf PowerPoint dzaw-eu jeq khawfni yajanr dzaw-eu mirnae, ห้องเรียน bae khawfni PowerPoint zmq nae, รายงาน lor maqngeur nar khawfni dawqcar sheuqghae lor laer heulof ghae-eu jeq khawfni yajanr mae de. Nar heugar deuq bae aqsur sur-aq dzaw le nya nga aernar de, ABS smr hawr nae ABS khof yaerdawq khawqnymr nae dzaw jir-euq deuq dzaw nya mae. Maqngeur nar khawfni lafnyir pawnae ปริญญาตรี dzaw jir-awr, yawq สาขา yawq dzaw jir-awr nae dzaw lar mawf nya aernar khawfni, heu khawfni tiqkanr aer khawfni tiqkawv lof-aer ya ja cawq nga lawr, aqjeq aqjox nga laer, yawqjeq navluf 100% mrbyan jir nya laer-aq, maqngeur nya-ar lawr. Heujeq teq-ir jeq maqkuf-eu jeq khawfni jav mir-a. Teumirnae narhaq-eu jeq jav nar khawfni par narhaq laf nya taef-a lawr. Nar, khoertaf nar aqgeujeq nga aernar, ค่าเทอม garkawv bae tafle-awr naeq lawr, หลักสูตร heu hmq nar, tiqkhof tiqmuir baf yabif nga-ar lawr. Teumirnae smrkhof nar smqmuir, nar dzaw jir arpoeq nar 2,000 baf laer heulof-aer la-ar lawr. Teumirnae heu gharduq khawfni nuima laeqhmq taq-awr nae, aqyawf khof aqyawf bibif mawf mir-a-ar lawr. Heupov-aq, ABS 2 maeq-eu garkawv tafle-awr nae aqduimaf arcuiv parbi narhaq mawf mir-a-ar lawr. ABS 2 heu nar-aq, yawbae aer-eu ngar sanq-aer lawr, aqduimaf ค้นคว้า ทำวิจัย teulof ghae-eu jeq maqjav-eu mirnae, aergar maeq-eu gar nae, yaerbof dzaw nymr yawqha-euq pan gar nae heulof-aer yasawr nga laer noeq-euq lafkhoer janrdov laf-euq jeq pyeuf ma de. ABS 2 maeq ngae tiqjawr dawqtawvluf nar 300 ชั่วโมง yamaeq nga. Heugar deuq nae taq tsawq guv-ir siq-a lawr. Aqduimaf smrkhof bir nya nga, tiqkhof 100 ชั่วโมง laer heulof-aer lawr. Yawjeq maqjeq nawr bala 17 maeq-eu ngeur nar, tiqsiq-eu lafkhoer aerma 10 ชั่วโมง taef-aer maeq ngeur nar khawf byan ler mae. Pardmq khawf jav mae de, ข้อสอบ khawf jav mae. Aqduimaf deuq yacan tae taef nga lawr. บท aqyawf บท aqyawf lawr, BTC khoerdmq maeq-eu geuf mae de aqyuif aqnyir deuq. Nar, teumirnae heugar deuq bae สอบ hawr nae ประเมิน jeq khawf yajav-ar lawr. Pardmq-eu narkhan paw jav mae hawr nae, aqdui saqlaq deuq lawr, nawmaf heujeq ABS bi dzaw deuq khawfni aqjox janrnya nga nar, heu pardmq lafkhoer taef-aer anr-eu jeq maqngeur, yawqdmq yawq khawfni yurlaf-awr nae khawfni par maeqlanq ka nya mae de-ar lawr. 300 ชั่วโมง bibyan ler ni gharduq lawr. Nar, heugar ABS 2 dzaw-eu deuq lawr, aqjox yajanr nga aernar, aqyawfmaf sheuqghaq heugar yaerdawq khawqnymr bae yur ma laer nar lawr, tiqkhof 1,000 baf yabif nga, yaerdawq khawqnymr pawpav lawr-ar lawr, เป็นค่าหลักสูตร laer heulof-aer lawr. Nar, heu aqyawf khof aqyawf maeq-eu ghaq yayur uiq-awr nae yaerdawq khawqnymr pawpav yabif le nga lawr lawr. Aerkhawfni maqyur ma laer aernar khawfni maqbif ni khawfni dzaw nya mae de aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae ABS 2 deuq nar, 3,000 baf yabif nga lawr lawr. Smrkhof nawmaf khar dzaw luf-eu dzaw luf durler mae. Nar nawmaf dzaw jir ngae sheuqghaq parbif aryamq khawfni parpyeuf-a siq nar, dzaw jir-eu arpoeq nar heudeuq maf-eu nar lawr, 1,000 baf laer yabif nga de-ar lawr. Teumirnae tiqpov par aer maqsiq, ABS 2 jawr nae dzaw mawf ngeur nar, heujeq lawr sheuqghaq maqyur le laer nar, sardar maqbif ni khawfni dzaw nya mae. Heu nar nawq-euq การบ้าน nawq-euq รายงาน ngar sanq-anr pyeuf mirnae nawr yacan tae naeqlaf lawr-ar lawr. Nar, pardmq arpoeq nar beu ครึ่งราคา yawjeq maqjeq 150 baf nga lawr-ar lawr, yaerdawq khawqnymr pawpav anq tov-awq ni, heujeq gar deuq bae dzaw-eu tsawrhaq deuq zeur-eu ngeur nar 75 baf laer teulof-aer lawr. Nar, yawqbo yawq aqgeu ngae yamq-anr bae ABS 2 deuq ya oe nga aernar khawfni, darbof dae ngae yamq-anr bae ya oe hawr nae ฟื้นฟู hawr nae พิธีจบ bae jir ni ya oe nga lawr lawr. Teumirnae ABS bi deuq lawr narhaq-eu jeq jav-eu ngeur nar, ngar jawrgar khawfni ngaeqcawq le nya taef-a. Facebook maqaer maqngeur nar, haiq gar deuq bae เบอร์โทร haiq gar deuq bae ur ngar sanq khawfni ngaeqcawq laf nya taef-a de. Ngar maqngaeq shaw-eu jeq jav nar khawfni-a lawr. Khar dzaw mawf-eu tsawrhaq deuq Ghawrtiq 26 tiqsiq bala 2023 lafkhoer aerkhof naeqlef de. Tsawrhaq de, 15 ghaq nae maqbi dzaeq-ir laer aertaq-euq teumirnae, nawr dzaw mawf mir-a laer aernar khawfni yawkawr aerkhof laf-awr nae, tsawrhaq maqbyan ler nar khawfni aqjox yajanr paq nga laer yaerdawq khawf nymr pawpav khawf laeqhmq nya paq-aer lawr arlawr. Teumirnae yawqha navluf bae khawfni guiqlanq ma laer aernaeq mawf mir-a. Khof oer khawf yawmuiq taef-a hawr nae khof sheuqdov le khawfni yawqha navluf muiq taef-a laer heulof-aer noeqtmq ma. Miqyaer bosav de. Aqyuif nyir deuq de arlawr. Uqshoe hawdzeur yaf lof-aer lawr. ABS 36 video arlawr. Uqshoe saqlaqma burdawr nae ngaeqtaq hmq hawr-eu heu nar, saqlaqma burtir nae ngaeqtaq hmq nar ABS B jawrle mawf deuq arlawr. Teumirnae heu nar aqkar jawr lafkhoer pyeuflar garkawv pyeuf nga arlawr, pyeuflar-eu jeq lawr. Aermawf-eu jeq nar ABS 36 nar aqkar jawr-anr ya oe ka mae arlawr. Jawrnan jawrnyiq nan ngae nan heupov jawr oe ka ngae uqshoe aer-eu lof-aer lawr, ABS 362 hawr-eu ABS B laer nga. Teumirnae aqyuif nyir deuq nymr pov jawr-aq, irkanr pan jawr nae jawr ABS 2 jawr jir deuq khawfni ya oe ka nga arlawr. Baqmaf-aer bar tawq mirnae ABS B khawf meuq-a. Nar ABS 3 hawr ABS 6 beu ya jawr khawf ngeur laer lawr. Teumirnae ya oe ka nga de arlawr. ABS 6 nar beu jawrnan jawrnyiq nan nar uqshawq paw nae naqliq tser laf nae danqbae nae jawr mae lawr arlawr. Khoermaeq hu nae ya oe keuv nga lawr. Nar haeq gar jawrnan jawrnyiq nan ngae nan nar arlawr ABS 2 hawr ABS B nar, ghanrhawq maqdzaq-eu naqliq 12 mawr maqkeuv lar mae nar ya oe keuv naeq nga de arlawr. Aqjeq mirnae nar, ABS B hawr ABS 2 nar beu, jeq sanqbof artaf yurjawr khoerkhawf jav mirnae lawr. Teumirnae jawrnan jawrnyiq nan nan nan-anr paw nae ya oe keuv nga arlawr. ABS B hawr ABS 2 jawr jir-eu deuq de arlawr. Nar uqcif taw jawrnan jawrnyiq nan ngae mirnar, uqcif taw khawfni baqmaf-aer yawqjawr jeq khawf nya yamr yashar jeq ghawqmya jeq jav mirnae heupov jawr-aq arlawr. Yawqha navluf tiqkawv lof nuima gor-anr nae ABS 3 6 4 2 B jawr jir deuq khawf meuq-a arlawr. Yawqghaq navluf ya cawba naeq nga laer heulof-aer lawr. Jeq aernaeq mawf jeq khawf ngeur ma arlawr. Teumirnae ABS 3 6 arlawr, 2 khawf meuq-a, B khawf meuq-a, jawr jir deuq de arlawr. Khof lafkhoer jawr jir deuq nae 4 khawf meuq-a. Paerkhanq lafkhoer pandov-anr yawpyur hawr nae uqshoe aer lof-aer lawr. Necktie gar, jeq aqkuiq maeqlar laer khawf ni kur mae lawr arlawr. Haeq khoer ya yurle nga ya yawli deuq nar lafkhoer paw paer yawpyur aqbur deuq nar lafkhoer paw paer yawpyur arlawr. Hawr nae aqkaq paerkhanq khawfni ya yurle nga de arlawr. Aqyuif nyir deuq aqkaq paerkhanq khawf yurle nga taqngaer naeqlaf arlawr. Hawr nae aryaer heu tiq hmq nga laer ngeur nar jawr jir deuq arlawr. Saqnawv ghaenya nar yawnav nawq-anr nae bi-eu mawfnya arlawr. Jeq lawr taq paq yawnav khawf meuq-a. Jeq lawr yawpyur maqngeur siq-ir nuijeq maqngeur lawr. Yawnav aqjeq mirnae nar, jawr jir deuq arlawr aqbar tawq ngae saqnawv yawnav maqnawq taq nar nuijeq siq-ir yawjeq maqjeq yawpyur laf, aqjeq yawba anr laf laer haeq heulof-aer siq-ir keuvler keuvler-a nar ngaq ha ma arlawr. Jeq arbar khoer yawjeq arbar tawqsaq-anr nae yajanr ngae, siqbyov gharduq aqjeq yawsaq nya arlawr. Teumirnae aqyuif nyir saqlaq saqlaq ma deuq haeq laer sar mawf mya arlawr. Saqnawv khawfni yawnav yur nae oe naeqlaf yawf arlawr. Yawnav jav deuq nar, jav deuq arlawr maqjav nar khawfni lavjav nae yur nae nawq-anr nae oe naeqlaf laer sar ma de arlawr. Saqlaq saqlaq ma deuq de. Nar nyiq hmq tiq hmq nar ABS B arlawr. Uqshoe saqlaq ma burtir nae ngaeq-euq lof-aer ABS B khawfni, heukhof heupov jawr jir-eu beu รุ่นที่ 2 nga arlawr jawr jir-eu deuq nar, nymrpov tsawrmyanr yadawv le deuq nar beu รุ่นที่ 3 armur nga lawr arlawr. Kharmyaq dzaeq-awq 15 ghaq-anr nae maqdzaeq ler mirnae arlawr, maq 15 ghaq laftav paw maqgeuf mirnae, ABS B jawr mawf-eu deuq arlawr, tsawrmyanr bifnaeq laeq nya mae arlawr. Uqshoe saqlaq ma burtir aer lof-aer, aqyawf nae ngaeq gar gar beu tov-anr mae lawr arlawr. Aqyawf jawr mir ghawq tov-awr nae saqlaq ma-or ngar jawrle ma de. Maqngeur nar-awq ni saqlaq ma burdawr jawrgar tov naeq-awq ni ngar jawrle ma saqlaq ma-or laer tsawrmyanr bifnaeq nae khawf aer le nya mae lawr. Aqgeu ngae nan nga nar, 26 ngae nan heu tiqsiq bala-anr lawr 26 ngae nan arsaq saq-ir bijav-awr nae ya aer khof le naeq nga arlawr. Aqkar jawr ya aer khof le naeq nga lawr. ABS 36 nar beu, jawrnan jawr nyiq nan nan-anr nae bae mirnae, jawr nyiq tiq nan nyiq shawq nar beu 23, 24, 25, 26 nar วันพฤหัส ngae nan arlawr. วันพฤหัส ngae nan, khoer maeqhu nae aer le naeq nar khawf yawmuiq taef-a laer heulof-aer shar mawf mir-a de arlawr. ABS B jawr yawmuiq mae laf nar yawduir ma-aer muiq mae arlawr. Ghawqmya pov Miqyaer nae zanqler par ghae jeq panmaeq naeq-awr nae arlawq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae arlawq, Miqyaer nae aryamq yuf-awr nae maeqnaeq laf-eu saqlaq lor marmar lor deuq arlawq, yawduir ma-aer, arjeq lawr aqdui ha daefzir gharduq Miqyaer nae yawshuif shuif laer panmaeq naeqlaf-eu jeq khawfni, aqyawf ha daefzir zmq nae lawr Miqyaer nae yawshuif shuif laer panmaeq naeqlaf-eu jeq ghawqmya jeq khawfni ya mir-a arlawq. Nar nmr ya jav nga arlawq, ABSP jawr deuq nmr ya jav-awr nae PowerPoint arlawq, guiqlanq dawqmaeq khoer PowerPoint khawf ya janr nya nga arlawq. Heu yagaq mirnae or maqjanr nya maqpar jawr-ir ma laer heulof khawf maqbi noeqmawf nya de arlawq. Teumirnae ABSP khawf jawrle-awq laer khawf kurcawq ma arlawq. Uqshoe video hawghae lof-aer nar, maqghov shaw-ar nya video uqshoe ngaeq khoer teu nar maqghov shaw-a laer nar khawfni, sar dawqkawq nymr arlawq, yaer dawqkawq nymr page arlawq, hawgar le dav-awr nae par narhaq khof-ir nya mae de arlawq. Saqlaq ma bawtir nae ngaeqtaq khawf muiq-a, saqlaq ma bawrdawv nae ngaeqtaq khawf muiq-a arlawq. Hawgar video jav mae laer aqyuif nyir deuq heulof khawfni bisiq ma arlawq. Teumirnae nymrcif haqgar hawnu aqyuif nyir yawqha navluf arlawq, sharcav naeqlaf yawf arlawq. Heugar or ABSP jawr deuq jav jeq de, ABS-anr kharjawr-aer jeq tiq ghaq tirghaq ghawqni aernoeq naeqlaf yawf laer haeq heulof-aer aernaeq mawf-eu jeq khawf ngeur ma arlawq, aqyuif nyir deuq de. Teumirnae yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma. Miqyaer nae toeqciv-awr nae ABSP arlawq jawr deuq khawfni byanlar taef-a laer noeqtmq ma arlawq. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq heu aqdui ha ghovshaw jir nya jawr jir nya laer maqjav nga arlawq. Jawrlanq kamq-eu nuima teu yawqjawr navluf ya anr nga. Anr tsawrhaq-anr khawfni Miqyaer yuf-awr nae zanqler par ghae jeq jar-aer tiqtiv arlawq. Aqdui ha par jawr davlef ngae par panmaeq naeqlaf taef-a laer haeq heulof khawfni kurcawq jeq khawf ngeur ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq nymrcif-aq, ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Ghaq yurgeuf gar le-anr ma. Dzeurlaf jawr nar beu, girdoq garkawv nae arlawq, aqdui ha ghaq yurgeuf ma lawr. Teumirnae haeq nymrcif khawfni arlawq, girdoq garkawv nae tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma de, aqyuif nyir deuq de arlawq. Teumirnae aqgeu jeq garkawv nga laer nar, garkawv uqdzan nar arlawq, girdoq hawr-eu aqyawf-euq guirzaq 300 ghaq arlawq. Heu nar, aqgar mawrlar nga nar, yarkhaq dar sanqbof deuvma 7 lafkhoer mawrlar mae lawq, deuvma 7 tiq deuv dov nan arlawq. Dzeurlaf jawr nar beu, girdoq-anr Miqyaer nae kur-euq mae lawq. Khoernar deuvma 6 lafkhoer lawq, yarkhaq dar sanqbof deuvma 6 lafkhoer-anr mae. Nymrcif nar arlawq, girdoq hawr-eu aqyawf-euq guirzaq 300 ghaq arlawq. Heu nar, yarkhaq dar sanqbof deuvma 7 lafkhoer byacaevni mawrlar mae lawq. Aqyuif nyir deuq khawf guikhof ir nya taef arlawq, guikhof ir nae arlawq heujeq ngaq-anr panmaeq naeqlaf hawr-eu, aqyuif nyir deuq-anr panmaeq naeqlaf-awr nae ghaq za-eu nmr maqdur ler paq. Aerkhawfni arlawq, tiq ghaq tiqjir jaq nae Miqyaer panmaeq lof-aer nawq nae ghaq za lof-aer jar tiq ghaq khawfni par aer shaw naeq, par ghaq par bifnaeq-awq laer haeq lof-aer aernaeq mawf mya arlawq. Teumirnae nymrcif nar arlawq, girdoq hawr-eu aqyawf-euq guirzaq 300 ghaq-anr nae tafler-awr nae, aqduimaf haqgar tiqkawv lof-aer gui ma arlawq. Girdoq guirzaq geufma laer uiqlar laf-euq 32000 ghaq arlawq, 32000 ghaq sheuq-awr, Mirdiqyaq guirmaf saefghawv ghawv-awr jawrbyan taq-euq gar bihaw-euq mae. Khoerngae Miqyaer Girdoq-anr aernaeq-eu, Girdoq-or, guirzaq ardzae-aer myaqdzeur nga. Nawmaf Mirdiqyaq tsawrhaq-anr deuvghaq ngae, aqdui ghaqkhav-eu mirnae ghaqler-euq ma laer aer-eu baw-anr, guv-eu nuima anr-eu tsawrhaq-anr bighof ir-awq. Haeq gar hmq arlawq. Aqdui ghaqkhav-eu mirnae ghaqler-euq ma laer aer-eu baw-anr, guv-eu nuima anr-eu tsawrhaq-anr bighof ir-awq. Haeq-eu ngae yaq nar Girdoq arlawq, dzeurlaf jawr nar beu Girdoq aqyawf Miqyaer kur garkawv nae tafler-awr nae aqdui ha jawrgeuf tiqjawr arlawq, Miqyaer aqyawf-anr kur-eu mirnae aqyawf guvcoer tiq ghaq pyeuf mae lawq, aqyawf jir. Aerkhawfni Miqyaer aqyawf-anr kur nga laer aqyawf siqduq ngae tiqjawr Girdoq aqyawf arlawq, guirzaq teu haeq laer aernaeq mae. Guirzaq geufmawf-eu deuq arlawq, uiqlar-eu de lar-eu de geuflar nya mae de laer aer ngae tiqjawr, aqyawf nae aer-eu gar guv-eu mirnae geuflar-eu deuq khawfni jawr-eu paq. Nar, maqghae nyani geuflar-eu tsawrhaq khawfni jawr-eu paq. Arlawq, guirzaq laer ngae uiqlar nga lawq lawq tsawrhaq teumyav myav maqsiq arlawq. Nar dawqtawv sawr lef ngae 32000 ghaq arlawq, 32000 ghaq byan nga. Nar, Aqjeq gharduq nga nar, Mirdiqyaq tsawrhaq-anr guirdeuv deuv ir-euq gharduq guirzaq kur-euq nga Girdoq nar. Nar-aq haeq gar uiqlar ngae-aq, tsawrhaq yawmyaq mirnae Girdoq khawfni aqyawf-aq guv tiq ghaq pyeuf mirnae, arlawq, Miqyaer aqyawf nae jawr mae laer aqyawf siqnya khawfni guv-eu nuima khoer-anr mirnae aqyawf guirzaq mya nga dawq. Girdoq, ngeur nga nymr pov-aq, Mirdiqyaq tsawrhaq ir nae guirdeuv deuv ir-eu laer ghae ngae tiqjawr arlawq, tsawrhaq khoer 32000 ghaq, 32000 ghaq byan-eu mirnae, Miqyaer Girdoq-anr aqjeq aernaeq nga laer nar, Girdoq-or, guirzaq arcaev-aer nyaq dzeur nga. Yawkeuv paiq nawr, guirzaq arcaev-aer myaq dzeur. Aqjeq mirnae nar, aqdui ghaqkhav mirnae deuv ghaq-eu beu. Aermawf-eu jeq nar, 32000 ghaq tsawrhaq arcaev myaq-anr tsawrhaq myaqni deuv ir-euq mirnae deuv ghaq-eu beu. Yawqha khanqsaer jaev-awr nae arlawq, nuima huiq-ir gar Miqyaer maqbi pyeuf mawf nga. Teumirnae Miqyaer Girdoq aqjeq aernaeq nga nar, guvcoer-eu tsawrhaq bi of ir-awq laer naeq nga. Ghawqmya pov aqdui-a daefzir jir arlawq, tiqjeqpaq gardzaq kawv jav lar ngae mae, tiqjeqpaq yajanr ngae tiqjawr, tsawrhaq baqmaf yawmyaq nar beu nuima lmr dzaeq mya lawq. Nuima lmr dzaeq, nuima khaqduq ni. Aerkhawfni, yawqha tiq ghaq taef yajanr mae laer aer ngae tiqjawr khawfni, guv khawf guv, aqjox janrpaq maqsiq, aqjox ghae paq maqsiq laer ghawqmya jeq noeqlar nya nya arlawq, noeqlar nya nya. Teumirnae, haeqgar Girdoq-anr Miqyaer aernaeq-eu, guv-eu tsawrhaq bi of ir-awq laer ngae, Girdoq nae aernaeq-awq, tsawrhaq heumyavni jawr-eu lafkhoer nae guirdeuv deuv ir gar guv-eu tsawrhaq of ir nya mae laer naeq nga. Of ir nya mae laer naeq nga tiqjawr. Aqnymr pyeuflar ngaq nar haeqgar tiqkawv lof haw ma lawq. Khoermirnae Girdoq, guv-eu nuima anr-eu tsawrhaq of ir-awq laer aernaeq ngae, 22000 ghaq arlawq, 22000 ghaq of ir-awr, 100 ghaq arlawq, 100 ghaq taef-aer dzerlar-euq mae. Khoerngae Miqyaer paraer-eu, Girdoq-or, guirzaq yawmyaq ngar siq. Nuima khaqduq ni ghae-eu guirzaq taef-aer tserdov-awq. Aqyawfmaf ircuf dawr ngae, panqcuiv panqduq dmq-awr, lafkhawv nae ircuf khawf dawr-eu tsawrhaq taqgeu. Aqkuiq lof-aer maeqlar nae ircuf myeuf dawr-eu tsawrhaq taef-aer tsergeuf-awq. Girdoq aernaeq nga, Miqyaer tsawrhaq yawmyaq nga, 32000 ghaq yawmyaq nga laer naeq, guv coer-eu tsawrhaq of ir-awq laer ngae tiqjawr, armyav ghaq of ir nga lar, 22000 ghaq arlawq, 22000 ghaq of ir nga. Of ir-awr nae 100 ghaq arlawq, 100 ghaq dzaeqlar nga. Nar, Girdoq khoerngae keuv-or, 300 ghaq dzaeq jawr nga. Of ir nar or, 100 ghaq jawr nga siq. Nar Miqyaer Girdoq-anr paraer naeq, Girdoq-or, yawmyaq nga siq. Yawmyaq nga siq. Nuima khaqduq ni ghae tsawrhaq taef-aer tser-awq laer aernaeq nga. Nar, Miqyaer Girdoq paraer naeq nga siq. Hawr nae, heu lafkhoer aqkuir panqtsuif dmq-awr nae ircuf dawr-eu tsawrhaq hawr-eu, aqkuiq lof-aer laer lawr, maeqlar nae laer miq-anr nae dawr-eu tsawrhaq 20000 birpav, 20000 birpav laer naeq-a. Nar, Girdoq dawr nae Girdoq, ok, ircuf lawrgawv jav gar sheuq nae ir nga. Aer, deugar ircuf dawr-awq. Nawmaf ircuf dawr laer ngae, Girdoq beu haw nga lawq, Miqyaer nae aertaq mirnae, aqkuir panqtsuif dmq nae dawr-eu tsawrhaq hawr-eu, arlawq, aqkuiq lof-aer maeqlar nae ircuf nyiq dawr-eu tsawrhaq aerle nar, aqkuir panqtsuif laer duq nar beu, aqlaf nae laer khawf dawr-eu maeqshi lawq-awr, aqlaf nae laer khawf-awr nae laer dawr-eu lawq, aqkuir panqtsuif dmq nae. Nar tiqdeuq nar beu, aqkuiq lof-aer nar beu laer nar beu, laer aqlaf nae khawf dawr-eu nae laer myeuf gar khawfni aer-eu paq arlawq. Heu-aq nga nae noeq-aer mawf geuf yif nyir dov le. Nar, Miqyaer aqgeu deuq-anr tser ngaq laer nar, aqkuiq lof-aer ircuf dawr-eu tsawrhaq tser-awq laer aernaeq. Nar, ngar sharnoeq ngae yif nyir dov, ghawqmya pov-aer lawq aqdui ha ghaqkhav ngae, yawqha dawqpae yaw tsawrhaq myav jawr ngae-aq, arlawr nuima khaqduq ni arlawq, guv-eu jir ma. Nar, arciv taq arciv teq le nar, guv khawf guv nya lar-awr nae, Khaqduq ngae nuima khoer jir teq-ir nya. Nar girduq aqyawf Miqyaer nae heulof aernaeq mirnae arlawq. Nuima khaqduq ni ghae tsawrhaq caer-eu nar aqgeu deuq-a nar, aqkuiq lof-aer ircuf dawr ngae aqkuiq lof laer maeqlar nae myaeq-eu tsawrhaq taef-aer geuf laer aernaeq. Ghawqmya pov arlawq, yawqha nae noeq, aqdui ha nae noeq hawr Miqyaer nae noeq deuq lawq. Beugar duidui nga, aqyuif nyir deuq beugar duidui arlawq. Aqjeq mirnae aernar, ghawqmya pov tsawrhaq yawmyaq-aer, aqdui aqjeq janr maqtaq tsawrhaq yawmyaq nya lawq. Nuima khaqduq ni ghae nae tsawrhaq yawcuiv nar, nuima khoer ghaq baq baq ir-eu lawq. Haeqgar aqyuif nyir haeq laer ghaq bif ma, Miqyaer-a lawq, tsawrhaq yawmyaq yawcuiv nae maqir nga. Arlawq, tsawrhaq yawmyaq ni yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr, tsawrhaq yawqha-anr ghoe nae mr-eu nar Miqyaer lawq. Yawqha khanqsaer jaev-awr nae, tsawrhaq yawqha-anr bi jaceuq ma, yawqha khanqsaer jaev-eu. Aerkhawf ni, tsawrhaq yawcuiv lawr khawf ni, ghaq nuima khaqduq Miqyaer aqdui nae jawr mae, Miqyaer ngaq nae jawr nae guirdeuv nmq mae, Miqyaer lafkhoer ngar ghaqler ghaq pyeuf ma laer ngae tiqjawr, tsaqnar, nar ghaqler ngae aqjeq mirnae ghaqler-a nar, micaer baqdanae ghaq ma, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar nga. Yawqha baqdanae maqngeur, arlawq. Haeq hmq bisiq nya mawf nga Miqyaer. Aqjeq yawqha daefzir lafkhoer aqjeq keuvle teurle aqjeq pyeuflar lof khawf muiq-a. Miqyaer lafkhoer, Miqyaer nuijan-anr nae kuirtof ciqnae ngaejawr, Miqyaer baqdanae ngar iqnan heu tiv larkeuv nya-eu ngeur ma, Miqyaer baqdanae ngar ghaqler ma, Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae taefmae laer, haeq laer Miqyaer-anr jaceuq, Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer heulof laer lawq. Teumirnae girduq aernaeq nga. Ardanqbae pov-aer ngae-aq, guvcoer tsawrhaq bi of ir nga. Nyiq pov tiqpov arlawq, nuima khaqduq ni ghae tsawrhaq taef-aer geuf laer naeq nga. Nar, khoerngae, girduq aqjeq janr nga nar arlawq, Miqyaer girduq-anr paraer naeq-euq, girduq, Miqyaer nae aer-eu lof-aer tser ngae 300 ghaq taef-aer dzeurlar-awr nuideuq-aq bi of ir-euq mae. Oqsoer ircuf dawr ngae arlawq, aqkuir pawqtsuif duq-anr nae nar, maeqlar lof-aer, aqkuir lof-aer maeqlar nae miqmyanr dawr nyiq mur bi ngae tiqjawr 300 ghaq dzeurlar nga arlawq. Aqkuir lof-aer maeqlar nae miqmyanr ircuf dawr 300 ghaq, 300 ghaq. Nar jirdeuq bi of-ir nga aermawf jeq 10000 ghaq gar nae, 10000 ghaq arlawq, 10000 ghaq jawr yaq gar nae, aqkuir lof-aer ircuf dawr-eu tsawrhaq 300 ghaq, khoer 300 ghaq taef-aer tser-euq mirnae 700 ghaq ya of ir nga nar, 700 ghaq of ir nga. Nar teumirnae 300 ghaq dzeurlar taef nga. Nar Miqyaer aqjeq aernaeq nga nar, Miqyaer Mirdiqyaq-anr khoeqsho ir ngae, narhaq khoeq ir-awr, aqyawfmaf arnavni guvluf nga laer yasiq ngae, girduq ghaq par-anr dzaeqlar-euq mae. Girduq guirzaq smq mur bir-awr, guirzaq tiq ghaq-anr tsirkhof tiq khmq, oeqlanq tiq siq hawr-eu darhae tiq hmq bi yur-awr, uqcif cifle ngae, Mirdiqyaq jawr-eu dawqpae irkeuv ngae, Miqyaer hawr-eu girduq gharduq deuv ma laer, yawkhav-aer gurgor-aer, yawqha-euq oeqlanq khofav-awr, yawshaef bidov lar-eu naeq-aer, darhae khawf yawkhav-aer baw-euq mae. Aqnyir nyir dawq guirdeuv deuv ngae teudeuq yur nae ir-eu mawr-eu maqlaf nawq-a. Nymr sarkaq yaq guirdeuv deuv nar-eu, tsirkhmq tiq hmq, oeqlanq tiq siq arlawq hawr nae darhae tiq hmq, heu guirdeuv keuka maqngeur-a arlawq aqyuif nyir deuq. Girduq guirdeuv keuka heu bifnaeq nga. Aernaeq nar guirdeuv ka miqbeu jir maqngeur, micaer jir maqngeur arlawq. Heudeuq nae tsawrhaq-anr bisaeq nya deuv saeq-a tiq hmq-ir maqar. Aernaeq nar, guirdeuv deuv ir-eu laer laeqhmq-eu saer, guirdeuv bideuv ir-eu laer bifnaeq-eu keuka smr jeq, tsirkhof tiq hmq, oeqlanq tiq siq, hawr nae darhae tiq hmq. Nar, sharnoeq hawsher aqyuif nyir deuq, tsirkhof tiq hmq, oeqlanq tiq siq, darhae tiq hmq, guirdeuv keuka heu smr jeq aqjeq mirnae Miqyaer girduq mirnae aqyawf nae cantae teu 300 ghaq heu smr jeq bifnaeq. Aqyawfmaf khawf yanqler paq aer, Mirdiqyaq tsawrhaq guirdeuv deuv-aer gar nae aqjeq mirnae heu bifnaeq-a laer lawr. Yanqler mya laf, ngaq-anr khawfni yanqler mya lawr. Aerkhawfni Miqyaer maqjanr nya tiqjeq mya. Heu-aq Miqyaer nae ngaeqdawq arlawq, Girdof aernaeq, Girdof teu bifnaeq nae nar, aqyawfmaf heulof-aer maqbi minav Mirdiaq tsawrhaq jawr gar bi khoeq shaw-ir nga. Bi khoeq shaw-ir nga. Bi khoeq shaw-ir ngae tiqjawr, Mirdiaq tsawrhaq arlawq, aqyawfmaf arnavni guvluf-eu gar yagaq ngae yasiq ngae Girdof ghaq anr nar, aqyawfmaf deuvle mae laer yagaq nae, Mirdiaq tsawrhaq khawf yawqha guvluf-anr nga. Girdof maqdeuvle jer laer ngae aqyawfmaf jir gurgur jawr nga. Nar Girdof ha, Mirdiaq tsawrhaq gurgur jawr nga. Aerle nar khoerdeuq khawf Girdof-anr guv nga. Aer gar lawq, aqyuif nyir deuq ghawqmya pov aqdui-aq, gardzaq garkawv javlar ngae, gardzaq garkawv gurgur-aer jawr nar maqtser lawq. Gardzaq garkawv-aq nga, Miqyaer yabi guv-eu. Aqmeq ma laq, aqyuif nyir deuq? Aqmeq lawq. Yawqha-aq, gardzaq garkawv javlar nae, or, gardzaq garkawv gur nae myaq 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 sur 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 le le-eu lawq. Aerkhawf ni gardzaq garkawv-aq Miqyaer-anr gur nga nar, iqnan nawq ngaq daefzir gardzaq garkawv taf-aer huiqdzaeq-eu Miqyaer-euq zaqmiq, Miqyaer-euq zaqyo pyeuf mae laer, nawr aqsur ghaq le, ngar aqsur ghaq le, yawqha Yeqsur Kali lafkhoer aqsur ghaq le laer maqsiq duq-eu keuvni gardzaq garkawv nae bi ghaq bi ghaq-aer daef nga deuq-aq. Aerkhawf ni aqyuif nyir deuq nymrcif haiq laer ghaq bif mawf mya. Yawqha Yeqsur Kali lafkhoer aqsur ghaq le, ngar aqsur ghaq le laer nawr siqduq ngae, gardzaq garkawv khoer-aq Miqyaer guv-euq lof-aer, iqnan gardzaq garkawv khoer-aq Miqyaer lafkhoer nae, Miqyaer lafkhoer nawr jan-anr nae Miqyaer aerdawq narhaq nae yawf taeq nar gardzaq garkawv khoer nga iqnan nawq ngaq jawrgar nae caevdov-a lawq. Gurnmr nya caevdov nga. Maqjawr nya nga. Haer navni ni jan ya-anr nga lawq. Jan gar-eu Miqyaer-aq, gardzaq garkawv navmaqtser huiqdzaeq mae, aqyuif nyir deuq-a lawq. Aqmeq ma laq? Aqmeq a lawq. Nar teumirnae, haer gar khoeqsov haw-ir ngae, guirdeuv keuka heu bifnaeq-a lawq. Tsirkhof tiq hmq, oeqlanq tiqsiq, hawr nae darhae tiq hmq, heu smr jeq luf-a lawq. Guirdeuv keuka tsawrhaqzaq nae haw, tsawrhaqzaq hawkhaeq-aer nae haw nar, guirdeuv keuka maqngeur nga. Aerkhawf ni, tsawrhaqzaq hawkhaeq-awr Miqyaer hawkhaeq maqdur ler mirnae, Miqyaer heu smr jeq-ir yuf-anr nae guirdeuv deuv. Iqnan nawq-eu ngaq daefzir-a lawq, maqpyeuf ler nya, maqdov ler nya, maqghae nya laer aer gar nae Miqyaer-aq zanqler paq-aer nawq-anr sheuqdov-awr nae iqnan heu tir bi larkeuv-a Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae taef. Nawq-eu daefzir khawf muiq-a, ngaq-eu daefzir khawf muiq-a a lawq. Nar teumirnae, Girdof aernaeq nga, aqyawf Mirdiaq tsawrhaq-anr guirdeuv deuv-ir ngae lawq, smq bir nga. 300 ghaq mirnae beu tiq mur 100 100 ghaq nga lawq. Tiq mur 100 100 ghaq-eu laer tiq ghaq lafkhoer, tiq ghaq-anr tsirkhof tiq hmq oeqlanq tiqsiq hawr-eu darhae tiq hmq laer bifnaeq nga. Guirdeuv keuka-a lawq. Nar, Girdof haeq laer aernaeq nga, aqyawf guihaw-ir nar-a lawq mawrlar mae, aqyawf kharmr-eu laer mr-anr aqyawf maeqnan canq tae ni aqyawf khar ngaeq lof ngaeq laer lawq. Nar, haeq gar bi gur-eu dawq heu dawq-a lawq, dawq heu dawq. Miqyaer hawr-eu Girdof gharduq deuvma laer yawkhav-aer gurgawr-aer yawqha-euq oeqlanq khoerpav-awr, yawshaef bidov lar-euq naeq-aer darhae khawf yawkhav-aer baw-euq mae. Nar Mirdiaq tsawrhaq-anr deuv maqde laer nar beu, davler-awr laer gur paq lawr lawq Girdof beu. Keuka jir, aernaeq nar sharnoeq nar, yawyanq ler paq ghae aqyuif nyir deuq-anr le, naq-anr meuq nmr ghawqni aqcawq khawf uir maqsiq. Tsirkhof tiq hmq yurtaq-anr nae, nar beu, aqjeq laer, oeqlanq tiqsiq yurtaq-awr oeqlanq nar beu laer oeqlanq arciv, haeq laer lawq, laer dae nar khoerpav-ir-eu oeqlanq khoerdeuq paq, oeqlanq tiqsiq yurtaq-awr darhae tiq hmq laer lawq. Darhae nar beu, jaqdoq maqghae meuq-eu darhae ghawq arciv yawnyir paq. Nar, Girdof haeq laer nga, aqyawf dav-awr laer nar-eu lawq, haeq laer bi gur nga. Miqyaer hawr Girdof gharduq deuvma laer lawq. Guirdeuv deuv nar maqhaeq laer gur mae lawq. Dav-awr, deuv, ya, ya, ya laer ghawq deuv mae lawq lawq. Heugar nar maqngeur-a. Aqyawfmaf yajanr teu tiq hmq nya nga. Miqyaer hawr-eu Girdof gharduq deuvma laer aer ngae tiqjawr lawq. Yaerbof lafkhoer haeq laer aertaq, aqyawfmaf Girdof maf-a lawq, Mirdiaq tsawrhaq jawrgar le ngae tiqjawr, tsirkhof khoer keuqdov-awr, a lawq, tsirkhof khoer hmq miqdzaq lawq. Heugar nar yawshaef bidov lar-eu laer aertaq nga lawq. Davler-awr laer nar beu Girdof nar beu aqjeq janr nga nar, awqjeq lawq, oeqlanq-ir taq laer khoerpav ghae nga lawq. Darhae mr nae awq khoerpav nya paq ler oeqlanq mr-a lawq nga nae noeq nar de. Khoerpav ghae-anr nar beu, tsirkhof khoer nar beu yawshaef bidov lar nmr tanqbya nga lawq. Nar, piqpiqpiqpiqpov laer darhae-eu ghawqbaw nga lawr lawr. Aqyuif nyir deuq heu smr jeq aqjeq aermawf nga nar, heu-aq ngaq nae noeq-aer mawf de yaerbof lafkhoer nar, heulof ngaq nae ngaeq lor nawr mae teunav maqaer keuv taq yaf lawr. Ngaq nae noeq-aq, tserkhof aernar meuq mirdiq-aq tsawrhaq aqyawfmaf khawf gurgur jawr mirnae lawr. Girduq haq beu caev-iq nar beu tserkhof-aer tafler diqdawr nae can nar beu arloq miqtsaq lof-aer lawr, lar ngar te laer lawr. Mirdiq-aq tsawrhaq mawr ler paq lawr. Nar beu oeqlanq khoer pav-eu nar meuq, miqpur miqsiq lawr miqdzaq lof laer lar ngar te laer lawr. Nar beu oeqlanq khoer pav ghae tawr laer khoer pav-aer nar beu tersar kawq laer gaqlar paq lawr. Nar, haer laer, yaerbof lafkhoer laer taf, mirdiq-aq tsawrhaq-eu naqbawr-aq, lavbeuv cawqpav-euq lawr, tawq bawq laer cawqpav-euq lawr. Aerlef nar, girduq maqarmawr-aq, oeqlanq khoer pav taef-a. Aerkhawfni mirdiq-aq tsawrhaq-anr gaqler-eu jeq nga nar, lavbeuv cawqpav-euq lawr, dmq dmq laer lawr. Nar, darhae khawfni pu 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 laer beu nar beu miqbeu miqsiq laer taq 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 laer irdov paq lawr lawr. Heu nar beu ngaq nae miqbeu nar beu tawq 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 laer dov mae lawr. Nar beu darhae baw nar darhae tersar-aer lawr, laer beu nar beu laer miqbeu beu keuq lof gaqler paq. Nar mirdiq-aq tsawrhaq-aer-awq, girduq ma, aqyawfmaf dav-awr laer nya ngae Miqyaer-awr girduq deuq deuv ma laer ngae tiqjawr tser hmq dov-awr par lafkhoer pav nar tawq duq laer yabaw taef nga. Nar haeq gar aqyuif nyir deuq haeq gar gui caf ma. Khoerngae mirdiq-aq tsawrhaq cawqnoeq lar-awr guirdeuv deuv-euq mae. Darhae 300 ghaq baw-eu tersar parmawr dovlaf ngae, Miqyaer-euq baoq baqdanae aqyawfmaf yawkaq tiq ghaq tirghaq micaer nae deuv deuv-aer caevbyov jir-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Mirdiqyaq tsawrhaq-anr deuv ghaq-euq nar, girduq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yarkhaq dar-eu ghaq pyeuflar-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq girduq-anr aqyawfmaf-euq sanqpaq bigeuf mawf-eu mae. Aerkhawf girduq aer-eu, Nawmaf-euq sanqpaq jawrluf mae. Aqyawf-aq Yahweh Miqyaer mae. Aqmeq. Heugar lawq, guirdeuv deuv-ir ngae lawq. Guirdeuv deuv-ir ngae tae aqyuif nyir deuq, guirdeuv deuv-ir ngae uqshoe-aer lof-aer cirkhof-aer dov-awr nae oeqlanq khoer dmq laer khoer pav nar beu puir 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 laer yabaw nga lawq. Miqyaer teu bijanr nga, guirdeuv teu cirkhof. Cirkhof aernar beu, cirkhof-anr teu nar maqhuiq beu le. Oeqlanq khawf teu nar maqhuiq beu, darhae khawfni teu nar maqhuiq paq. Baf nae cannya jeq lawq. Nar beu, Miqyaer-awr girduq gharduq deuv ma laer gur nae davler nar beu, cirkhof dov tawq laer khoer pav nar-eu teu laer baw nar uqshoe-aer lof-aer, Mirdiqyaq-euq tsawrhaq naqbawr-aq lawq. Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav haeq gar ngaq-anr yawduirma ghaq ya-ar nya lawq. Aqyawfmaf naqbawr gaqler-aq khoer-aq, miqdzaq dov nar arluf haeq ba, miqdzaq lof-aer oe ngar de. Aqyawfmaf laer keuq-eu nae saer mirnae lawr, miqdzaq laer keuq-eu nae saer mirnae arluf oe ngar de laer, Mirdiqyaq tsawrhaq cawqguv-ir-awr cawqnaeq lar-awr nae arlawq. Nar-eu gar nae aqjeq par janr nga nar tawq laer, arjeq lawq, oeqlanq ircuf kawv pav nar beu lawrbeu caw laer dmq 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 laer ghae ler jeq nga. Nar beu pir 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 laer pov nar beu tawq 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 laer uqshoe-aer lawq, miqbeu tersar lof-aer irdov nae lawq. Mirdiqyaq tsawrhaq aqcawq-anr deuv-ir maqngeur, aqyawfmaf yawkaq arluf nawr deuv ngar deuv tsawrhaq jeq maqpar siqlar ghaq khoer-a. Tiqjeq maqpar siqlar ni lawr, aqyuif nyir deuq. Yawqha tsawrhaq cawq tsawrhaq maqpar siqlar ni, Miqyaer navni janrnaeq nya nga. Nawr caer ar-euq yawmaf yawkaq tiq ghaq tirghaq mawf-awr siqni dov cae cae, caevbyov deuq caevbyov, shir deuq shir paq. Ngar girduq gar haw-eu gar, ghaq yawduirma ya nya. Aqyawfmaf yur nae ir-aq cirkhof-anr oeqlanq hawr-eu darhae taef aqyuif nyir deuq le. Aerlef nar heu smr-euq nae guirdeuv tiqpov-ir maqdeuv ghaq nya. Miqdzaq dov-awr nae naeq cirkhof tiq hmq, oeqlanq tiqsiq darhae tiq hmq laer beu, cirkhof-anr khof nae guirdeuv jawrdeuv ghaq nya-awq. Nar oeqlanq tiqsiq nae jawrdeuv ghaq nya-awq, guirdeuv keuka maqngeur-a le aqyuif nyir deuq. Aerkhawfni, cirkhof khoer hmq nae oeqlanq khoer khoer pav nae darhae baw nae, Miqyaer-aq lawq janrnya. Mirdiqyaq naqbawr tov lof gaqler mirnae aqyawfmaf caevpyav jeq saq jir noeq-aer yawqha arsaq saq-aer ngae-a deuv ghaq. Aqjeq mirnae nga aqyuif nyir deuq, girduq Miqyaer aerdawq narhaq-eu mirnae, Miqyaer aer-eu lof aqyawf janr-eu mirnae, Miqyaer tiqdawq maqlar aqyawf. Ardanqbae ngae aqyawf-anr caerguv mirnae Miqyaer-eu laer, ngar tiqpov lawqhaw siq tiqpov janrnaeq laf siq laer, yawtsaf hmq ircuf bi-a-ir, nuideuq nar geu tsawr gaqjir baw nar ircuf bi-a yawtsaf hmq ircuf maqbi-a jar nar Miqyaer aqyawf aer lof janrnaeq mae. Aqyawf siqduq tiqjeq-aq Miqyaer ngaq nae jawr mae laer girduq 100%, 100% aqyawf jan. Teumirnae aqyawf Miqyaer khar lof-aer smq muir nyiq par ghaq arlawq, smq myaer nyiq tanr ghaq guirzaq jawrlar gar nae tiq muir ghaq arlawq, tiq myaer aqdae jir lar. Arsaq saq-aer parbi tiq-eu nae 300 ghaq, tsawrhaq 300 ghaq nae guirdeuv deuv ir-euq. Aqyawf, or Miqyaer-or, tsawrhaq teu nar taqbi or naeq lar, Miqyaer khawf ni teulof-aer dawq of maqdov arlawq. Teu 300 ghaq nae deuv nar ghaq mae. Miqyaer aer-eu lof-aer aqyawf narhaq-awr, 10 tiq, hawr Miqyaer-or, heubeu guirdeuv keuka maqngeur ngaq-iq, 10 tiq hmq oeqlanq tiqsiq dar-aer laer le. Guirdeuv keuka maqngeur, aqjeq caer mirdiq-a tsawrhaq deuv ghaq nya-awq. Micaer-awq maqngeur, miqbeuv-awq maqngeur. Kirtof maqnarhaq khawf-a. Nawr ngar nmr narhaq paq. Ngar heu gui ngae ngar laer, ngar lawr nar Miqyaer-or laer, 10 tiq hmq oeqlanq tiqsiq hawr nae dar-aer deuq, mqhur jawr nae guirdeuv keuka jir maqngeur gar deuv ghaq nya-eu laer lawr. Aerkhawf ni arlawq, uqshoe aer lawr, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq hawkhaeq nae maqpyeuf ler nya nga laer lawr, Miqyaer-aq lawr, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq, Miqyaer maqbi pyeuf ler nya tiqjeq mya nga. Dmq laer mir 10 hmq khoer naeq lar beu arlawq lar nga lawr laer laer nuiguq-aer, taq laer oeqlanq daepav nar beu lar beu cawqpav lawr dmq dmq laer bi ghae ler nga, naqbawr bi gaq nae. Nar beu dar-aer duq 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 laer baw nar beu, miqbeu keuq-anr zar duq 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 ir nga lawr. Nar khoer-aq, girdof maf arlawq. Teunar nar jirjeq maqya deuv paq. Aqyawfmaf yawkaq deuv deuv cae cae saeq cae byov deuv cae byov or lavmyav te caer-eu de laer tiqjeq maqpar haw nga khoer-aq. Arsaq saq-aer ngae, deuv ghaq ma, Miqyaer baqda nae. Aqyuif nyir deuq, iqnan nawr ngaq daefzir arlawq tiq ghaq tir ghaq maqdur le gardzaq garkawv ghawqmya jav taef-a. Nawr daefzir-awr ngaq daefzir yatanq bawq gardzaq garkawv maqdur le paq. Aerkhawf ni, maqpyeuf ler nya gha, maqpyeuf ler nya gha laer ghawqmya pov noeq lar mya lawr. Aerkhawf ni, maqpyeuf ler nya gar nae bipyeuf ler nya ghaq Miqyaer mae. Maqngeur paq laer noeq gar nae, yawqha ghaq nae maqngeur Miqyaer sanq ler paq-aer bipyeuf lar-eu teu arlawq. Teumirnae Miqyaer-aq gardzaq garkawv navmaqtser huiqdzaeq Miqyaer pyeuf mae laer aqyuif nyir deuq nymr tiq heulof-aer ghaq bimawf mir-a lawr. Teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq haeq laer aer nga, Girdof laer nawr-aq laer, Girdof, ngamaf sheuq-aer ngamaf Miqyaer pyeuf laer Girdof aernaeq nga ma. Ngar nawmaf-anr, Girdof aer-eu, ngar nawmaf-euq sanqpaq maqgeuf, nawmaf sanqpaq jawrluf mae. Khoerghaq aqsur-aq nga nar Yahweh Miqyaer mae. Aqmeq. Iqnan nawq ngaq daefzir khawf ni sanqpaq Yahweh Miqyaer mae. Teumirnae daefzir lafkhoer aqgeu jeq gardzaq garkawv mawf taq-iq, yawtiv tiq hmq nae yawnyir tiq hmq mawf taq-iq, Miqyaer-aq lawq, yawjawr navluf narhaq naeqlaf-awr nae, aqmyanluf jawr nae, guirdeuv deuv naeqluf-awr, hawpir naeqluf-awr, cawba naeqluf-awr, nuisar bifnya saq yawqjeq navluf arlawq, Miqyaer pyeuf mae. Gardzaq garkawv taf-aer huiqdzaeq Miqyaer pyeuf mae. Guirdeuv keuka haw nar guirdeuv keuka khoer tiqpawf-iq, guirdeuv keuka maqngeur-aq lawq. Aerkhawf ni Miqyaer hawsher nawr Miqyaer arnavni zanqler paq-aer janrnaeq nya Miqyaer nga laer. Ngaq-anr ghaq ya lar laer-aq, Girdof, heu ngae ya-anr khawf, Girdof aqyawf khawf ni ghaq ya taef-a. Teumirnae Girdof-eu daefzir lawq, Miqyaer nae aqyawf panmaeq lof janr-eu mirnae ghaq ya iqnan nawq ngaq daefzir khawf ni, Miqyaer aqyawf tiq ghaq mae. Dzeurlaf ngae Girdof nae ghaq ghoe Miqyaer iqnan nawr ngar ghaq ghoe lof Miqyaer aqkar baqkeuv li-eu maqbaw ni daef Miqyaer aqyawf tiq ghaq taef mae lawq. Teumirnae iqnan nawr ngar jan kar-eu Yahweh Miqyaer-aq nawq-eu ngaq-euq sanqpaq pyeuf-awr nae, gardzaq garkawv navmaqtser huiqdzaeq Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae iqnan nawq-eu ngaq daefzir yatanq puq gardzaq garkawv heu-aq, Miqyaer maqjanr naeq nya, Miqyaer maqgheudov naeq nya, Miqyaer maqcawba naeq nya gardzaq garkawv laer tiqjeq maqjav, Miqyaer maqghaqler gardzaq garkawv laer tiqjeq maqjav lawq. Miqyaer yawqjeq navluf ghaqler jir-awr nae, iqnan nawq-eu ngaq daefzir yatanq puq dawqtawvluf ghaqler-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqmeq. Teumirnae aqyuif nyir deuq ghaq bifmawf mir-a de lawq. Haeq nymrcif gar hawnmr aqyuif nyir tiq ghaq nar gardzaq garkawv javluf-anr nae yatanq puq nar, Miqyaer-eu, Yahweh Miqyaer-anr jan-awq lawq. Miqyaer-or, nawr-aq gardzaq garkawv navmaqtser huiqdzaeq mae. Iqnan Girdof daefzir nawr zanqler paq mr-euq laer iqnan ngaq daefzir khawf ni iqnan gardzaq garkawv-eu gar nae zanqler paq nawr bibuq ir nya mae, bibuq ir naeqlaf mae laer ngar jan ma laer khoernav ni Miqyaer-anr nuijan taq lafkhoer aernaeq-awq lawq. Jan, nawr yamawr taef-a. Girdof daefzir deuv ghaq lof nawq-eu daefzir khawf deuv ghaq taef-a laer heulof ghaq bimawf mir-a aqyuif nyir deuq ni. Teumirnae Girdof jawrgeuf jeq-aer lawq heu lafkhoer nae Girdof hawr aqyawf guirzaq 300 ghaq-anr lafkhoer nae jawrgeuf jeq-aer lawq. Girdof Miqyaer kharaer-euq lof-aer mr-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-euq mae. Aqmeq. Arsaq saq-aer ngae Girdof aqyawf siqnya, Miqyaer-euq dawq narhaq-anr nae aqyawf mrcaw-euq mirnae, aqyawf janrcan-euq mirnae, arsaq saq-aer ngae, aqyawf tsawrmyanr dov mr-eu Miqyaer tsawrmyanr dov-aq, Miqyaer yawshaef khanqsaer huiqluf-eu lawq. Iqnan nawq ngaq daefzir khawf ngeur mae aqyuif nyir deuq. Gardzaq garkawv gar nae ghaqler-aq, nawq ghaq nae nawr nya mirnae maqngeur. Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae, Miqyaer baqdanae ghaqler nya taef mae. Aerkhawf ni nawr ngar yajanr tiqjeq, Miqyaer khaqaer lof-aer, Miqyaer aerdawq narhaq nae yamr cawq nga. Aqjox siqnya nar Miqyaer aqdui-anr aernaeq laf, aqjox siqnya nar saqlaq ma-awq laer narhaq nar, nawr Miqyaer nae nan deuq cawqcawq taf yaerbof guiqlanq ma laq, guiqlanq Miqyaer nae aryamq yawr nae guiqlanq sharluf ma laq, Miqyaer nae dawqpae taef nae nawr cawqcawq taf jeq jav ma laq. Iqnan yaerbof khawf maqgui guiqlanq khawf maqshar nar-awq ni Miqyaer nawq-anr cawba mawf-awq ni, aqgeu jeq nae cawba laer nawr ngaq daefzir maqsiq lar-a lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bifmawf mir-a daef-a lawq. Miqyaer aerdawq narhaq-awr nae Miqyaer khaqaer lof-aer mr cawba nar tiv, nawr yaerbof gui-awr nyir, guiqlanq shar nae smr, Miqyaer nae cawqcawq taf-eu taqbyaer laer aqyuif aqnyir deuq heulof-aer ghaq bifmawf mir-a daef-a lawq. Teumirnae iqnan Girdof daefzir-a lawq, Girdof daefzir sheuqghae Miqyaer iqnan nawq ngaq daefzir khawf sheuqghae naeqlaf Miqyaer pyeuf mae-a lawq. Lof dawr jeq nga-a lawq. Teumirnae Girdof hawr aqyawf kuirzaq 300 ghaq daefzir-a lawq. Yaerbof ardeuv jaceuq 118 lafkhoer, tsawrhaqzaq-anr ghoe-eu navmaqtser Yahweh Miqyaer-anr lafjeuq shar-eu ghaq muiqdzaeq-euq mae. Aermawf-eu jeq-aq, ghawqmya pov aqdui-aq gardzaq garkawv javlar ngae-a lawq, gardzaq garkawv javlar ngae, Miqyaer-anr ghoe navmaqtser tsawrhaq-anr noeqkeuv-awr, tsawrhaq-anr ghoe noeqkeuv-awr, arhaq ngar cawba naeq nya mae, heughaq ngar dzeur naeq nya mae laer noeqkeuv-awr nae sar-ir khawf jav mya-a lawq. Aerkhawf ni tsawrhaqzaq aqdui-aq naeq noeq lor ma nga. Nawq nae sar-ir ghaq nawq-anr cawba naeqlaf nar-euq yawmuiq taef-a, maqcawba naeq-a nae aernar khawf ni, nawr heu navmaqtser nuima nar jeq yatanq puq taef-a lawq. Teumirnae iqnan gardzaq garkawv kharjav lar ngae lawq, tsawrhaqzaq navmaqtser Miqyaer-anr diqtaer ardanqbae bae Miqyaer-anr noeqkeuv, Miqyaer-anr guiqlanq shar, Miqyaer nae aryamq yawr lawq, Miqyaer gardzaq garkawv khoergar nae nawq ngaq daefzir-anr bibuq-ir naeqlaf nya-eu Miqyaer pyeuf mae laer aqyuif aqnyir deuq-anr heulof-aer ghaq bifmawf mya daef-a lawq. Teumirnae nymrcif heugar-eu nawq aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf muiq-a, parhaw khof-ir aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf muiq-a lawq. Gardzaq garkawv navmaqtser Miqyaer huiqdzaeq mae laer taqngaer daef-a lawq. Teumirnae-a lawq, heulof-aer ghaq bifmawf mya. Girdof hawr aqyawf-euq guirzaq deuq-a lawq, Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae Mirdiaq tsawrjeuq-anr, Mirdiaq tsawrhaq-anr deuv ghaq lof-aer iqnan nawq ngaq daefzir khawf, Miqyaer-euq dawqpae taq-awr Miqyaer ghaq ghoe-awr Miqyaer aer-eu lof mrcaw nar, nawq ngaq daefzir maqdeuv ghaq nya-eu, maqbi ghaqler nya-eu gardzaq garkawv tiqjeq maqjav-a lawq. Miqyaer nawq ngaq nae jawr nae aqmyanluf Miqyaer maeqshi paw yawf-awr nae nawq ngaq daefzir-anr deuv nae nmr-anr, ghaq bifnaeq nmr-anr, cawba naeq nmr, Miqyaer tiqghaq nawq jawr mae-a lawq. Teumirnae Miqyaer-anr ghaq ghoe-awq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq laer aqyuif aqnyir deuq heulof-aer ghaq bifmawf mya-a lawq. Nymrcif ghaq bif nar heugar saq ma de-a lawq, heugar saq ma. Tiqpov par-aer noeqnaeq mawf nya siq-a lawq, aqyuif aqnyir deuq-a lawq. Nymrcif nar Girdof garkawv nae ghaq yur heugar saq ma lawq. Aqyuif aqnyir deuq haeq laer haeq laer ghaq bifmawf nya. Tiqpov par-aer noeq ma de, oqsiq aer lof ABS 3 6-a lawq, aqkar jawr-anr ya oe nga lawq. ABS 2 3 4 6 B laer lawq-a lawq, aqkar jawr mawr joer ma de-a lawq. Nar nyiq hmq tiq nar oqsiq aer lof-aer lawq, ABS B jawr mawf-eu deuq-a lawq, aqkar jawr 26 nan maqjeq ir ni-a lawq. Aqsur aq jawr laer aernaeq laf nar khawf yawmuiq mya lawq. Haeq gar nymr ABS 3 6 pan ngae oe ngae khawf ni aernaeq laf nar khawf ni yawmuiq mya-a lawq, aqyuif aqnyir deuq de. Nymrcif heugar hawnmr deuq khawf ni maqhaw ler deuq jawr nar khawf ni heugar hawnmr yagaq yawqha navluf tiq tiq laer lawq, par-aer caf naeq laf laer heulof-aer sar mawf mya-a lawq. ABS B jawr nya mae jer laer lawq, jawr-ir-eu jer laer khawf ni, yawqha pyaeqyar khawf muiq-a lawq, yawqha khaqdzer khawf mya, yawqha miqyaq khawf muiq-a ghaq bifnaeq nae bi jawr naeq-awq laer heulof-aer kurcawq ma-a lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nyirsawq-anr nae-a lawq, nyirsawq nar, nyirsawq-anr nae live รายการ tiq hmq maqjav-a lawq. Aqjeq mirnae nar ABS 3 6 jav ngae, jav ngae yaq-anr nar beu live ngaq ha nymr gar live soq heu maqjav-a lawq. Saqlaq lor, mama lor deuq maeq gar ABS 3 6 maeq gar lawq, live soq jav ma heugar cantae cantae haw naeq laf laer heulof-aer aer ma, aqyuif aqnyir deuq de. Jawrnan dzeur tiqnan nyirsawq-anr nae-a lawq, aqnyir saqlaq daef lar, aqnyir saqlaq maqdeuq lawq, saqlaq maqburdawq รายการ maqjav de-a lawq. Nar jawrnan nyiq mir ngae mir khawf muiq-a, smq mir ngae mir khawf muiq-a, oeq mir ngae mir khawf muiq-a lawq, Miqyaer ghoe yaqguq keuvni a lawq maqjav-a lawq, live soq maqjav de-a lawq. Aerkhawf ni aqgeu jeq jav nga nar, saqlaq lor, oqsiq aer lof saqlaq lor, mama lor deuq maeq-eu ABS 3 6 maeq lar-eu deuq live soq nya mae-a lawq, heugar haw naeq laf laer sar mawf mya-a lawq. Nar ngaq mir ngae mir hawr live soq jav khof lar mae-a lawq, ngaq mir mir nar beu yaerbof jawr ya deuq hawr ngaq gar mr caw deuq-a lawq. Tiqkawv lof-aer sar ja caw nae tiqkawv lof guiqlanq shar taf khawf jav ma, heugar khawf cantae cantae haw naeq laf, aqyuif aqnyir yawqha navluf guiqlanq huiqma de-a lawq. Ghanrsuq ngae mirnae jav mae-a lawq, nar jawrnan ngeur nan nar beu-a lawq. Guiqlanq dawq tiqkawv lof-aer sar ja caw nae guiqlanq dawq maeq gar tiqkawv lof-aer narhaq ma-a lawq. Teumirnae jawrnan ngeur nan nar haeq laer par kurcawq mawf mya, aqyuif aqnyir deuq-a lawq. Haeq gar yaerdawq khawf nymr gar jir gar taw jawr deuq-a lawq. Hawr-eu danrtav-anr nae oe-awr nae meuq-anr gar mr nae mr mr jawrluf-eu aqyuif aqnyir aqbur aqli aqnyir maernmr cawq deuq-a lawq, yawqha navluf ghawqmuiq-a lawq. Haeq gar gar mr nae deuq ghawqmuiq-a, gar jir paw jawr deuq, yaerdawq khawf nymr jawrlawr jawrlawr jawr deuq khawf muiq-a. Jawrnan ngeur nan guiqlanq gar shar-aer paq maqsiq laer noeqluf nar khawfni yaerdawq khawqnymr-anr guiqlanq shar taf lar-awq laer kurcawq ma de arlawq. Hawjeq naqliq 10 laf-anr nae 12 laf-anr keuvni arlawq jav mae arlawq. Heugar aqkaq dawq-anr nae maeq mae arlawq, aqkaq dawq-anr nae maeq mae. Nar, or taqdawq ngeur nar maqghov shaw nya nya heu-aq laer nar khawfni, lar-awq laer kurcawq mawf mya arlawq. Taqdawq ngeur nar maqghov shaw nya-awr khawfni, haeq laer haeq laer jawr nga tiqdeuq nar arlawq. Aqkaq gar nae-aer meuq-eu jawrjawr huiqlar deuq nar, taqdawq ghovshaw dzaeq nya nga lawq arlawq. Aqkaq dawq ngaeq ngaeq nya gar nae paqma dir guiqlanq dawqmaeq gar narhaq nar-awq ni tiqdeuq nar yawkhav maqghov shaw lar nya laer aer deuq khawfni jawr mae arlawq. Teumirnae taqdawq taef, myavmyav tiqpav taqdawq taef-aer ghovshaw jeq lar nya laer nar khawfni lar-awq arlawq. Taqdawq nae dawq yurpar naeq deuq khawfni jawr mae arlawq. Aqkaq dawq nae taqdawq yurpar khof naeq-euq lawq. Jawr mae de arlawq. Teumirnae aqyuif yawqha navluf-eu yagar yaerdawq khawqnymr garjir jawr deuq khawf, garjir gartaw jawr deuq khawf muiq-ar, meuq-anr danrtav nae oe-awr nae arlawq, meuq-anr gar mr dzaq nmr-eu yawqha navluf khawfni arlawq, aqyuif nyir cawq maernmr yawqha navluf-anr yaerdawq khawqnymr guiqlanq shar taf lar-awq laer kurcawq ma de arlawq, yawqha navluf kurcawq ma. Teumirnae arlawq, aqyuif nyir deuq nymrcif aergar laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq heugar cantae cantae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq, ngar comment tiqpov haw-a de. Nuima bar khawf binaeq laf ngar aqyuif nyir yawqha navluf guiqlanq huiqma de. Guiqlanq huiqma aqnyir saqlaqma-or hawluf ma de, narhaq luf ma de. Guiqlanq huiqma de arlawq. Yawqjawr navluf cantae cantae haw naeqlaf-eu guiqlanq huiqma arlawq. Hawr nae ขอบคุณมากๆ นะคะ Aqmeq laer naeqlaf deuq-awr guiqlanq huiqma de. Ghaq zalar mir-a saqlaqma-or aqmeq. Aqmeq arlawq. Ghaq zalar mirnae guiqlanq aerkhof naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de arlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma. Nymrcif nar ngaq nae oe 10 ghaq jeq jawr nga arlawq. Aryamq bif-awr nae-aer cantae cantae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Teumirnae aqkar jawr nar jawrnan ngae mir nar ngaq-euq รายการ jav mae arlawq. Jeq ปกติ มีปกติค่ะ ဒီညပေါ့နော် ကျမရဲ့ဒီ live အစီအစဉ်မှာ အတူတကွကြည့်ပြီးတော့မှ ခွန်အားပေးတဲ့ ညီကိုမောင်နှမ အရာစင်တိုင်းကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ခွန်အားရမယ်လို့လည်း မျှော်လင့်ပါတယ်။ ကျမ တကယ်လို့ အပြောမှားသွားတယ် အားနည်းချက်ရှိတယ်ဆိုရင်လည်း နားလည်ပေးကြပါလို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ကျမတို့ ဒီနောက်ပိုင်းမှာ ပြန်လည်ပြီးတော့မှ တွေ့မယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုလည်း ပြောချင်ပါတယ်။ Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de nymrcif arlawq. Ngaq nae ngaeqlaeq-eu jeq maqngeur nar-awq ni arlawq, ghawqmya jeq dawq ngaeqkawr jeq maqngeur nar-awq ni maqghovshaw lar jeq jav nar khawf ni ghovshaw naeqlaf yawq arlawq. Heujeq lawr, heu navmaqtser yalaejae jeq khawf jav mae arlawq ngaq daefzir khawf. Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma de arlawq. Aqda Miqyaer-or guiqlanq huiqma de nymrcif girdawq garkawv nae tafler-awr nae ngaq maf ya dzawgeuf heu Miqyaer-or guiqlanq huiqma heumya pov. Gardzaq garkawv teu yawqha daefzir ya tanqpuq tiqjawr gardzaq kawv huiqler taq-awr nae aqjox ghae maqsiq, aqjox pyeuflar maqsiq, aqjox ghae janr maqsiq lawr mya jeq noeq maqdov jeq khawf javlar jeq khawf jav mya Miqyaer-or. Aerkhawf ni nawr yawqjeq navluf khoertav huiqdzaeq-awr gardzaq garkawv navmaqtser Miqyaer nawr huiqdzaeq-awr nae yawqjeq navluf-anr ghaqler jir Miqyaer iqnan yawqha Miqyaer lafkhoer aqsur ghaq le, yawqha Kali lafkhoer aqsur ghaq le laer siqduq ngae tiqjawr Miqyaer-anr dawqpae dar nae Miqyaer dawq narhaq-awr nae iqnan gardzaq garkawv tav huiqdzaeq gardzaq kawv ghaqler Miqyaer baqdanae gardzaq garkawv nae gar nae dovlar nae bibuq-aer nae Miqyaer nawr jawr nae saef naeq lar mirkawv guiqlanq ma Miqyaer-or de guiqlanq huiqma guiqlanq huiqma. Nymrcif gar hawnoeq aqyuif nyir yawqha nae khoertav khawfni gardzaq garkawv tiq ghaq nar ya tanqpuq nyaef nya nar khawfni gardzaq garkawv nae buir ni Miqyaer-or nawr janrnaeq nya mae laer jan ma. Nawr maqjanr nya tiqjeq maqjav gardzaq garkawv navmaqtser huiqdzaeq Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae Miqyaer-or aqyuif nyir yawqha nae khoertav nawq jawrgar nae oe ni sar ov jeq laqkhaq caer jeq tiqbyan tiqlof nawr dawq-anr naeq siq. Hawr nae ngaq maf nymrcif gar nae yanav ngae tiqjawr, yayuf ngae tiqjawr Miqyaer-or noeqma lafkhoer noeqma lafkhoer lavsuf saqlar jeq maqngeur maqjav dawqtawv Yeqsur tsawrmyanr maqnaeq taejae ma. Nawq dawrmawr nmr bo yawkhav nae nyiq sawq bya nae nawq baetaq nan sharpyaer daef gov taf. Nyiq sawq tiqnan nan gar mrlar irshar ngae tmr dzaq dawr dawqtawvluf nawq-a lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma de arlawq nymrcif ngaq nae jawr nae hawnaeq laf aqyuif nyir yawqha nae khoertav Miqyaer jawrgar nae oe ni sar ov jeq javluf arlawq. Gar arsaq saq-ir-eu arlawq dawqcar tiqbymr naqhaq-anr nae nymrcif lafkhoer arsaq saq ma arlawq yawqha navluf Miqyaer bosav de. Tiqpaq tiqcanr tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdeuq, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq nuikhanr sheuq ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur ma. Aqkaq tsergar tiqgar taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafdzaq dzaq-awr.